Hi, welcome back again to Adadiche Blog TV. If you are new here, you are highly welcome, my people. Today's video is about Yor and Judy Austin should be punished. Mama mia. Hey, wetin they do? Make una take am easy o. Wetin e do wey they wan punish them o? My people, na another story now we wan enter so again o. This weekend, be like say e go be helele popo. Hey, make una stay tuned o. Stay kampe, no go anywhere and watch this video to the end and see what happen at the end of this video. My people, before I will start, make I welcome una for my channel today. Welcome my people for the today gist. Okay, guys, so we have a lot to give you. So my people, if you are new here, you are highly welcome. For my old return subscribers, thank you so much for tuning in. God bless you. I didn't take your love for granted. I love you all. So my people, una know when May give out giveaway for the time she did her birthday, 39 birthday, 16th of September, we still on it. When Yor appeared, physically appeared, and you know, so there is a video that is going viral when the congregation was saying, "What God have joined together, let no man put asunder." Me too, I say, no be only let man, also let no woman put asunder. Oh, so my people, you know, be small thing happen o. After this post, Yor posted this post, and all people are celebrating May, and everybody is happy for this lady. And also the father-in-law, I know say he still pray for am. Everyone that are happy for the lady is doing well. Now Judy Austin carry this picture wey una dey look here, come out and kick, and they come capture, come write something there. As he write that something, they greet people wey come for in only known wetin they organize, where people come, wey invite them for Enugu. Now Yor come write something there, say, "I, Odogwu Ijere, Ijere Odogwu." No be small thing come happen, eh? Hey, hey, make una come see wetin online people come do Yor, come do Judy Austin. Hey, hey, no be small thing o. Hey, hey. If you go to comment section, my people, una no go comot for this place. Una go watch this video to even 1 hour. But I know I wan make I cut am short. E no go too long like that. So my people, that comment just blow all the social media, internet space. Now online in-law come carry Yor come say you in with Judy Austin, they need to be punished. Why Yor go dey be chameleon? E go dey here today, tomorrow e go dey the other side. Wetin e come dey do? A lot of comment come dey say, "Ah, Yor just show face for this birthday, you know, because of social media. No be say peace dey for the home." I no know. Some people come dey reply say, "Why una go come dey talk wetin una no know? Una dey for their house." Some people say make dem carry Judy Austin and Yor, make dem nail am to the wall, make dem judge them, make dem kill them, make dem do this, make dem do that. My people, no be small thing, eh? A lot of comment na so e dey come boza bola, my people. Internet space come, internet come hot. This week, I know as we wan take go this weekend, because I know say e go hot pass the one wey e hot last week. My people, no be small thing. So Judy Austin come write something there. I go still bring the thing wey e write, the caption wey e just and also some of the comments, some of the, e come become, most of the caption wey e dey give, you just dey So e come dey write most of the caption wey e dey give for im video or picture wey e dey post, where people go tell am say, ah, make e go learn wetin e come dey do. So a lot of people come dey hala for am say, if e no know wetin e dey do, make e go sit down. Dem no dey see am. Na May, na be the queen of the year, na be the Yor original wifey. As Yor don pronounce am for public general say na e go love May forever. Na no wetin God put together, let no man put asunder. So say people, a lot of comment come dey talk say Yor dey deceive Judy Austin. Say because if you no dey deceive Judy Austin, this way e dey do, na play game e dey play. So abi na wetin, dem no understand say wetin e dey do. And I can see Yor with his wife here sharing gift to people for the day of his wife birthday, where his wife dey celebrate birthday. So that day, now Judy Austin bring that caption. E come write that thing. So where Yor come say, "Hey, Ijere Odogwu." So a lot of comment come say, "Wetin e mean?" And then just after the day where they do this, he celebrate this birthday with his wife, first wife, in wifey, in original wifey, according to the online in-laws. And according to Yul, he said, "What God have joined together, let no man put asunder." According to Yul, he still prophesy, tell us say, prophesy say Yul may be his love and his wife, and he will love her forever. So he writes am, no be person talk am. So my people, make we just read what Judy Austin wrote here. Judy Austin said, "Thank you to every that came out yesterday for our Mohammed Entertainment audience. God bless you all. See you all on set." Then after he posted this, now Yul come reply her, said, "Ijere Odogwu." No, okay, Okezi said, "Homebreaker, may you never happen to our family in Jesus' mighty name. Amen." Judy come come back with this caption: "When you are full of love, it confuse people who are full of shit." My people, no be small thing. Because of this one wey she come write letter, now the online in-law say make dem collect am with Yul, carry them together, name them, make they judge them. They need to be punished because this is nonsense. So how can Yul come out and celebrate his wife just a day after the celebration? Now this woman post this, this Judy Austin post this picture and post all this caption and saying that he's thanking everybody that come for their entertainment, something like that. So when Yul come saw the video post immediately in Instagram, he just said, "Ijere Odogwu." So he come dey mock you according to mock me, according to the commenters and the online in-laws. He said, "Na mock be this? Which kind nonsense? It's enough, it's enough. This is getting out of hand. Which one you dey? You dey here, abi dey there?" So openly, do it openly for everyone. And a lot of people come see the talk say, "Man, this man have take you to just have finish you all the time, and you have patience to stay, and you don't, enough is enough. You don't need to stay." My people, wetin come be your own advice for this thing wey online in-laws dem dey talk? A lot of comments dey o, but I no go fit go talk everything. So drop your comment and comment section, tell us your own contribution. Guys, I want you to just tell us in the comment section your opinion, wetin you think say Yul dey do, whether he dey do it well, abi he no do am well, and wetin Judy Austin still dey do, whether e still good. So because this saga, marriage saga and marriage crisis and marriage everything don become too much. If this thing don last more than 2 months now, 3 months, and it's still going on. So I don't know, they are using online people dey play, or they are using the bloggers, the anyway sha, na content that they make for them, for us. So my people, now I come say make I bring a come see on this thing wey Judy Austin did here, and wetin online in-laws, everyone say they should do them. They need to be punished. If you support them to be punished, please drop your comment. If you don't support, still tell us your own opinion, what you think about what is going on. Because I mean, so at that age, I don't even understand anymore. Before, I say they know what they are doing, and I still maintain it. They know what they are doing, so they are using it to make content and have their video sell and everything they are doing, and their God have do it, and they use it to upload, uplifted. God have uplifted May Yul Edochie. Right now, you guys can see that she is a celebrity. People are celebrating her, and everything is going well in her life right now, despite this thing Yul and Judy Austin is doing. But me, I know that one day they will tell us the truth, what is going on. My people, I will still leave you to enjoy the rest of the video. Please drop your comment. See you again in my next video. Bye.